Mơ̆ng anai Jrai New Free bơni abih bang met wa, ayŏng adơi ƀuôn sang hăng khăp ing hăng tơlơi mơdah. Ră lĕ kơ bruă ƀing kơnuk kơna Yuan anai ñu tŭ juă mơnuih ƀuôn sang hăng lŏn mơ̆ng tơña Dega ta. Yua anŭn ră anai lĕ djŏp čar arăng họp, arăng pơdah mơ̆ng tơlơi phiăn, mơ̆ng tơlơi phiăn ƀuôn hơkŭm prŏng, laih mơthưr kơ abih bang kơnung djuai mơnuih, ƀu kiăng tŭ jum ôh lŏn čar ƀơi soh tơlơi phiăn mơnuih. Yua anŭn tơlơi anai ƀuh hiư̆m pă met wa, ta ƀuh ră anai, phrâo rai tơm brơi tơm dih đôč, rơgao lơ 10 hăng truh lơ 11, Tổng thống Joe Biden ñu nao. Ñu nao laih, pơtă laih kơ bruă hăng tơlơi geh gal kơ ană mơnuih tơlơi phiăn. Samơ̆ hiư̆m pă, phui Tổng thống Joe Biden glaĭ hiư̆m pă, ră anai ñu iâu pơƀut ƀing mơnuih ƀuôn sang. Laih mơkŏ ană plơi pla ta kiăng mŭt tơpul đaŏ, gah tơpul ñu git gai kĕ kri wĭ lăng. Tơdah tơlơi đaŏ ƀu ƀơi, ƀu mŭt tơpul ñu ôh. Laih dơ̆ng tơlơi đaŏ anŭn ƀu hmâo tơlơi rơnŭk rơnua ôh, ñu či kiă kriê. Laih dơ̆ng wơ̆t mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă ñu kăn brơi lơi, ñu dah ană biă nao sang hră, ƀôdah tơlơi vay vốn anai dih ñu ƀu brơi ôh. Anŭn ñu plư lĕ kơ ană ƀuôn sang. Laih dơ̆ng wơ̆t tơlơi tơnap tap nao sa drao, ñu kăn kơp thê lơi mơ̆n. Yua anŭn tơlơi pơhing anai kơ mơi hmâo mă, mơ̆ng anih ană ƀuôn sang ta brơi rai kơ ruă ruai kơ tơlơi anai. Anŭn anai mơi dưm boh hră, ih ƀuh laih kơ mơi tlaih čun brơi hăng arăng kiăng plơi ngă soh tơlơi phiăn, arăng ƀu brơi ñu mŭt mơ̆ng tơpul ƀuôn hơkŭm ôh. Ñu dŏ họp Quốc hội Mỹ pơ anih Nhà Trắng. Ñu iâu trao đổi vấn đề về nhân quyền anŭn. Anŭn nhân quyền trong nước Việt Nam, laih nhân quyền ngoài nước hiư̆m pă ñu. Nhân quyền arăng dưm sa trong nước, ngoài nước đah hă, ƀôdah hiư̆m pă arăng dưm. Yua anŭn tơlơi anai lĕ lu yang arăng chỉ trích, lu tơpul ngă ka ƀu djơ̆ trao biă mă tơm lĕ nhân quyền Việt Nam kơ tơlơi ñu đàn áp. Laih dơ̆ng čăm ƀing mă lŏn ala lŏm ta ngă mơ̆ng ƀuôn sang mơ̆ng tơña Dega ta. Yua anŭn mơi kiăng răk brơi ih ƀuh ih lăng video ƀơi tlôn anai, rup ƀơi tlôn anai, met wa, kơ tơlơi anai. Ih ƀuh klă. Anŭn ñu lĕ anai, một số nhà lập pháp Hoa Kỳ đã lên tiếng phản đối ñu yap. Pap ñu anai, pơ anai kơ pŏk hlŏng lĕ. Phản đối kết quả bầu vào Hội đồng Nhân quyền Liên Hợp Quốc năm nay. Anŭn tơlơi bầu vào Liên Hợp Quốc năm nay thŭn anai lĕ mơ̆ng anai pơ anăp bao gồm cả thượng nghị sĩ Marco Rubio. Ông Rubio anai lĕ viết trên trang web China, Russia và Cuba được bầu vào Hội đồng Nhân quyền Liên Hiệp Quốc là một trò đùa khi bạn biết rằng họ đã vi phạm nhân quyền nghiêm trọng. Anŭn anai kơ tơlơi anai hiư̆m pă lĕ, yua hơget arăng ƀuh lŏn čar ƀơi soh kơ tơlơi phiăn, laih dơ̆ng arăng hil nač arăng ƀu kiăng mŭt, ƀu brơi lŏn čar anŭn mŭt hăng tơpul ƀuôn hơkŭm djă bruă lŏn čar ôh. Pơ đặc biệt kơ lŏn čar Việt Nam hiư̆m pă ta ƀuh. Yua anŭn tơlơi tlaih čun mơdah brơi kơ ană ƀuôn sang ta kơsem lăng hơdră hăng tơlơi bruă mă rĭm tơpul djuai mơnuih ră anai. Anŭn Việt Nam lĕ ñu hŏk tăm yơh, ană ƀuôn sang ta rŭng răng tui hlơi ñu kiăng ngă tăm yơh, mă laih dơ̆ng gŏ tơlơi đaŏ anai, nao tơlơi đaŏ adih, lŏn ala ană mơnuih, laih tui hlơi ñu kiăng ngă yơh. Anŭn mơ̆ng thŭn anai, arăng kơñăm mă bruă kơ Đông Nam Á, laih dơ̆ng lŏn čar ƀơi ƀu dưi gưt, laih arăng sa thải, arăng trŭt đuaĭ hĭ, laih dơ̆ng wơ̆t kông ngăn, arăng kiăng djru, arăng rŭt glaĭ abih bang. Anŭn yơh ră. Anŭn mơi pơdah anai lĕ mơi pơdah kiăng tui hăng boh hră ruă ruai hăng mơi thảo luận kơ tơlơi boh hră laih dơ̆ng hăng tơlơi mơnuih pô pôl ƀă mă bruă. Lu ană ƀuôn sang ta kơsem lăng samơ̆ ñu hmâo pơñen ôh klă ôh kơ tơlơi arăng čih ƀôdah tơlơi pơhiăp. Tăp năng ñu pơhiăp ka ƀu tŭm lŭm ôh, boh hră dơ̆ng hăng tơlơi ih klă kơ tơlơi arăng čih. Yua rơnŭk anai rơnŭk ñu yap 4.0 tơlơi đah đong ta lăng. Bruă ƀơi găl, bruă ƀơi ka ƀu găl, bruă ƀơi djơ̆, bruă ƀơi ka ƀu djơ̆. Yua anŭn mơi mơdah brơi ih ƀuh klă anai. Anŭn ñu lĕ anai dơ̆ng. Thượng nghị sĩ nói thêm, hệ thống này đã bị phá vỡ và đó là một thành tích kích với số lượng các thách thức nhân quyền cấp bách trên toàn cầu. Anŭn sơkai thượng nghị sĩ anai ñu ruă ruai kơ tơlơi anai cấp bách toàn nhân cầu lĕ arăng kiăng tlưh abih bang lŏn čar ƀơi ƀu hmâo tơlơi phiăn. Anŭn anai tơlơi anai hiư̆m pă. Ta mơak hă ƀôdah ta huĭ ƀôdah rŭng răng. Jing tơlơi anai yôm kơ ană ƀuôn sang pô hlơi thâo krăn čang rơmang kơ pô lŏn čar. Pô hlơi thâo khăp kơ mơnuih bruă kơ tơlơi geh găl tơlơi phiăn mơnuih. Bruă anŭn ƀu djơ̆ arăng kra yua kơ mơdrŏng, ƀôdah arăng kra yua kơ ƀing rin, kra yua kơ tơlơi yôm phăn ôh, rơkra yua hăng tơlơi geh găl, rĭm djuai mơnuih rơkâo sel kiăng tơlơi geh găl. Yua dah hơdip lŏn ala ih hmâo tơlơi geh găl, hmâo tơlơi rơngai kah ta thâo ƀu ƀơ̆ng đĭ kyar lŏn čar. Tơdah sa boh lŏn čar ñu ƀu thâo tơlơi rơngai ôh, laih dơ̆ng ƀu hmâo tơlơi rơnŭk rơnua ôh, hiư̆m pă lŏn čar thâo đĭ kyar mơ̆, lŏn čar ƀu thâo đĭ kyar ôh. Yua anŭn hơnai trong nước, ngoài nước hơnai lŏn Việt Nam, hơwơ̆t Yuan hải ngoại, wơ̆t ană ƀôn sang mơ̆ng tơña Đêga ta, ƀuh lu mơta hơnai lĕ tơlơi gun tăk kơ bruă Yuan ngă ta ƀu thâo đĭ kyar ôh. Pă ih nao, ih nao mă bruă mơ̆ng čơgông đom mơnuih čơgông mơ̆n. Ih mă bruă ƀôn sang đom mơnuih ană ƀôn sang mơ̆n. Pơ ih ngă hma đom mơnuih kơ hma, ih pla kơtor đom mơnuih kơ pla kơtor mơ̆n. Yua hơget? Abih bang bruă ih mă phŭn ñu. Phŭn ñu lăm sa kơsăk hiư̆m pă. 1 triệu, samơ̆ ih tlĭ sĭ kơtor ih hiư̆m pă. Rơma prăk, năm prăk đôč lăm 1 ký. Hmâo rơma kơsăk kah, ih dưi tla kơsăk phŭn ñu. Mơ̆ng anŭn hma ih hmâo đa 20 kơsăk, ƀôdah 30 kơsăk, ih mă phŭn đa hiư̆m pă abih tla kơ ñu yơh. Yua anŭn ñu ƀuh abih bang tơm ih kơ Đảng Cộng sản Việt Nam, tơ ñu ƀu thâo kơ tơlơi đĭ kyar ñu hmâo pơmĭn ôh, tơlơi kiăng hiư̆m pă ană ƀôn sang đĭ kyar, lĕ hiư̆m pă ană ƀôn sang tui tưh jia, hiư̆m pă ană ƀôn sang tui hŏk mơak tơ ñu. Ñu thâo ƀuh tơ anŭn ôh. Yua anŭn kơnơ̆ng ñu thâo ƀơ̆ng, thâo prai, thâo blưč đôč. Yua anŭn hơnai lĕ ñu iâu thượng nghị sĩ anai ƀu lĕ ră ruai kiăng tơlơi, yua dah thách thức kơ tơlơi nhân quyền tôn giáo toàn cầu lĕ brơi thực hiện kơ bộ luật anai. Yua anai yua dah. Anŭn anai bộ luật ñu hiư̆m pă ñu lĕ. Hăng tơlơi Nikki Haley anai, cựu đại sứ Hoa Kỳ tại Liên Hiệp Quốc đã đăng trên trang web Hội đồng Nhân quyền Liên Hợp Quốc là một trò hề hoàn toàn không xứng đáng với tên của nó, xứng đáng với bất kỳ sự tín nhiệm nào từ Hoa Kỳ. Yua anŭn tơlơi kơ tơlơi tŭm klŭm hăng tơlơi ră ruai, kơ tơlơi hiư̆m pă, kơ tơlơi ƀiă anai mă bruă hăng tơlơi mơdah lĕ xứng đáng kiăng tơlơi mơ̆ng trang web ñu lĕ kiăng yăm chấm dứt mơ̆ng abih bang mơ̆ng tơlơi thŭn anai. Yua anŭn yơh, hơnai, giám đốc điều hành của tổ chức phi chính phủ UN có trụ sở tại Geneva đã viết trên trang web rằng thứ Ba, ngày 13 tháng 10, ngày Liên Hiệp Quốc tổ chức bầu cử là ngày đen tối cho nhân quyền. Anŭn anăp anai có thể rằng ruah kơ lĕ abih bang kơnung djuai kơ nao hlơi mŭt tơma mơ̆ng tơlơi pơpul nhân quyền anŭn lĕ khŏm ñu thực hiện. Tơdah pô lŏn čar ƀơi ñu ƀu thâo thực hiện kơ bruă lŏn čar ôh, laih dơ̆ng lŏn čar anŭn lĕ arăng čơ suă tơ ñu brơi ñu kơtŭn ƀu hmâo tŭ ƀơi krê tơpul ƀôn hơgŭm. Ƀu dưi mŭt tơma črông sai mơ̆ng bruă ƀôn hơgŭm prŏng mơ̆n. Yua anŭn ană tring. Anŭn ta ƀuh lu mơta ră anai hiư̆m pă ană ƀôn sang ta tŭ čang hmang. Hiư̆m pă ană plơi pla ta. Anŭn anai tui ƀing Yuan hơnai tăm ñu rŭng tăm ñu yua hơget ñu rŭng sa lĕ prăk môi đến miệng laih, samơ̆ ñu yua hơget ñu ƀu dưi ngă tơdah ñu ƀu ngă ôh thực hiện mơ̆ng thŭn anai. Kơ abih bang dram gơnam Joe Biden hmâo laĭ laih dơ̆ng wơ̆t kơ prăk 11 tỷ, laih dơ̆ng dêh păr tŭm plung dôh dêh. Arăng kiăng ñu bàn giao tơ ñu sĭ tơ ñu lĕ. Arăng có thể arăng hoàn kơ lĕ. Tơdah ñu thực hiện ôh kơ bruă tơlơi nhân quyền anai. Yua dah kơ nhân quyền anai abih bang kơnung djuai mơnuih khŏm hmâo tơlơi nhân quyền. Tơdah sa boh čar ƀu hmâo nhân quyền, čar anŭn arăng ƀu thâo đầu tư tơ ñu ôh. Yua hơget arăng đầu tư gơnam lĕ arăng brơi dram gơnam kiăng thâo đĭ kyar. Pơhmutu arăng brơi ih rông mơnŭ anai, rông mơnŭ thâo boh kơ arăng brơi, arăng kiăng, tơdah mơnŭ mơ̆ ih rông ƀu thâo boh arăng čơmă kơ lĕ yơh. Ƀu hmâo pha ria lĕ kơ bruă nhân quyền anai, bruă arăng kiăng tuh laih mơnơ̆ng mơnuă ñu. Ƀu ñu ƀu thực hiện kơ ƀu bruă anai hiư̆m pă, arăng kiăng brơi dram gơnam ñu mơ̆. Yua dah nước Mỹ, ih thâo lĕ nước Mỹ về kinh tế mạnh nhất thế giới. Wơ̆t tơlơi tơpul hội đồng, laih dơ̆ng khối NATO, laih khối djăp đồng minh ñu hmâo. Mă mơ̆ng kinh tế ñu hmâo đồng minh. Tơdah ñu ƀu hmâo kinh tế lĕ ƀu hmâo đồng minh ôh. Tơlơi hơdip ta ră anai kar kaĭ mơ̆n. Ih hmâo mơnơ̆ng mơnuă anai dih anai tui ih ngă hmâo găp lu. Ih pui ƀơ̆ng plơi anai, pui ƀơ̆ng plơi dih. Ih ngă hma anai, anai ngă hma dih. Lu kơ tơlơi ñu yap tơlơi pui ƀơ̆ng. Pơ tơdah ta hơdip anŭn khŭt hơčâo ta ƀu kiăng đồng minh ôh. Yua kơ arăng kiăng tuh gơnam kơ ta lĕ. Anŭn tui hăng Đảng Cộng sản Việt Nam phương hướng mơi lăng lĕ ñu mă bruă anai lĕ jing hăng tơlơi khŏm ñu ngă. Tơdah ñu ƀu ngă hiư̆m pă ñu rai luč dram gơnam abih bang. Yua anŭn ayŏng adơi met wa ƀôn sang khăp ih. Anŭn mông anai hlâo, jih mông bơni tar ƀar anih ƀă plơi Jrai New Free, bơni ƀu hŏk mơak ƀing krăp lăng kơsăp mơi mơdah ruă ruê. Hăng tơlơi čang rơmang krăp hrơi mông kơ ană ƀuh kơ tơlơi rŭng răng phung ruă Yuan rŏh ră anai. Bơni abih bang.